Uri zilombo zimenezi zayani makamaka nefanidzire. Iferuru yangana pori. Pori yanu. Chokweya. Idapita kuti pori imene. Ivekisi ile sokoneza. Kuri kuno ni kwayani kuno. Kuno kuri chigawo chapakati kudowa. Kudowa. Tiye chani imene. Kaembe. Tiye kaembe. Madaba misomusomu zoka nyawu. Nyaume zifuna chani. Telezi bupanda po munthu Koma mangu yangana pori ya kweli. Chabwino. Kodi inu navora nawo. Uyana kanitulutsa ndadavora. Ndadavora. Amana kurutsani. Kuti ame adakavora. Adakavora. Ndakura yangana pali pori zipala basa ngati muchichitira nkhuku. Yabwino. Muri kuno yangana pori yani. Yangana pori re. Yobeledwa. Ndaribera tipekisi. Okuti kandani asa wina wake. Asa yezime yoje. Ndekuno nuroba re. Roba nukulo pori. Okay. Ndiye inu vanova yembeza nchorani. Muri mene muipeza kwazili bwanyi kama kanizia mtoma. Chembekezo yathu chukhacho sokoneze famasiku onkuchira ntanthalala angakati maliro sabwera kujoyi. Haya faridikire losentfolira. Tone kusitani hapo. Uzuzika kwanguzuza dziko anthu awanguvutika anthu. Mavutika anthu. Umuvutika. Funa fori yawo. Uyangana fori. Ukavora maulele komare fori yosoneka. Ndati dimwakalasi nthemene memwalira. Sintha mu president. Koma onkuchirana pachibale. Ukuruma mpatsirano dino. Mulondo usiziteka. Siziteka. Ambuya alemekeze. Ambuya. Kodi musumana vana ambuyeso? Nganjoke imaramanda.